Ci ka promoter mo obuto kidi wa tung ngom oromo onyo olego onyo gine ne mule, in itamo ni promoter ni dok in pud ibirwatte kede? Pe cwari, bed pi boyfriend ni eno, just obuto mere kidi abuta otum. En kita Moscow owaci lokka kany ogaki kany pe amito winyo ne diki i kin dano. Itye winyo we? So. Ajoli Lakwed TV, an ladit D'Ben. Nino ma tye-ni watye i program me Fun Park, man ka ma warwatte ki jo mogo ma nongo gubedo ka tyelo korwa i kit me yomo cwinywa i yo mapat pat. Man ka onongo i leb munu wawaci entertainment industry. Ci atye ki dano ma kilwongo ni Lady Sharia. Man Lady Sharia ma pol kare dano koro akora ki wer ma en obiwero con ma kilwongo ni Oveni. Ajoli matek tutwal. Apwoyo bene. Itye nining? Atye maber Apwoyo Ben. neni. Kare malac. Ogakko wanena wer maber tutwal pien ni an dong wiya pe po maber. Aryo ki 13. Aryo ki 13 kare ma aneni ca-ni Kombeddi dok inen calo itidi loyo ma ca-ni. Pol kare ingeyo ka itiyo cene, pe iti cene ni myero igwok i bank keken. Wii myero opo ni myero iyub komi, myero icam maber, lutino myero ocit i gang kwan, gin mo ma itye ka gwokone i bank tye, jami mabeco ma itye ka timone i gangi tye, gin ma pire tek eno. Co ka itiyo cene in ma itye woko kunu, pe dong iro cene wa i muranga ko. Mukene yub ki kome mukene cam wek lutino bene ocam maber wek lutino bene orukke ee lutino ruko bongo mujemo jemo calo pii tiyo cene pe ber co pol kare an odiko ma pud pe aco ma pud pe acako timo gin mo keken kadi wa cai ka wiya obino tye ni myero amat cai cak aweko me pii ni amato me cak an ma pud pe acako tedo. Making sure ni family na owaco ango ma gimito camo ka wiwa orwatte ni ah tyen myero wacam gin onyo en gin ma myero wan wacam bene en i family na pien myero ated gin ma cwiny dano omaro wek kome obed maber pien ka icamo dek marac pe ibimaro iye wa pii. Pol dek ango ma pol kare woto tutwal gang boti man dong atamo ni bene pire tek apeny ka. Pol kare amaro pot dek kadi wa i ganga ki ceng malyet eni ni. Atye ka tute ni myero greens obed i dyekal. Mo kenyo wakwakke oting. Ya. Ka ititowa kong, ngwecci ocakke nining i lok me wer? Ah, Ben, cwinya yom tutwal. Ah, me acel ma arwatte kedi tyen eni-ni opoyo wiya jami mapol. In ingeyo maber kit acako kwede ki wer. Acako ki i Ricks Production ma obedo i studio ma megi. Werna me acel kilwongo ni Lok Ot ki Kanya Akanya ma angeyo maber ni Juma bene obedo ka goyone mada i redio. Ya so an ka aneno in kit eni-ni wiya po pien in ingeyo kit atuc kwede i studio dok in aye iromo tito lok koma maber adada woko pien ingeyo kit acako kwede ki wer jamine pe obedo yot. So wer ma mega ma iwinyo atye wacone acako wer i 929 i mwaka alip aryo kabongwen. So kare ma acako wer abino straight i studio ma mu i Ricks Production ka ma nyen acako iye wer ma kilwongo ni Lok ot ki kanya akanya. Mono wer ma en owero me acel muwero mamit wer malit wek awacci bene pien ni Gudo lok kom kom dano kikome. Mono jami ma timme i kit pa dano. Angeyo ni Ricks Production obedo lunyodona me acel i wer pien guweko angene dok bene gubedo aterowa calo family dok bene Ricks Production angeyo Ocakke i family wa angeyo mego pien pol kare mar nongo ito bino bot okene ka obino pe poko wa dok bene pe cayo dano ah daughter itye ningo daughter itye ningo so oweko abed ki confident me bedo kitwu pi kare malac actually abedo kitwu pi kare malac ma apokapoka mo obedo pe ci wer ma awero i studio ma muni oweko Dano mapol bene gucako ngina. Ki wer acel enoni, abedo kede ka luko kor Jackson, pe abedo lwor, pe abedo lawer ma lacac. Ka wa waciti, kadi acito pe omiya cente, olo nongo dano otimo ngo? Olo nongo dano ongeya. Pien onongo tye ka wot keda, ma ka onongo obed lawer ma cwinye rac ka calo Jackson, onongo pe kingeya. Pien acito en ki werna acel acito awero. Nongo cente bene onongo pe yot tutwal. Ento ayele ni at least nongo myero aluk kore aciti, wiya pe nino mo wacito wa i Nimule. So ma dong alongo i mutoka awa i junction, cene dong ko wa in icit an abibino gang boti. Ento cwinya pe ocwer because angeyo ni An no ape i program eno ni but. Ber iyubo kakari olo. Yes ayubo bene kakara oweko ki ngeye ni mule oweko acito kunu awero dano mapol ongeye ni an atye lawer so cwinya pe ocwer i kome yeah so advice ma amiyo ki luwer ka inge ni itye upcoming artist pe awaco ni wer ni konyo pe ento iromo wero wer mamit ento nongo pe kingeyi pud i caro kuca onyo wa i town bene mogo nongo pe kingeyi maber so pe ibed lacac ka lawer mo owaci ni Pien waciti, pe i focusing cene ma lawer oroyo ijeba. Pien me acel ngat ma kigoyo ire cim obedo lawer madit-ti. So kimiyo cene ki nying en. Ento en ka obedo ngat ma lakica, romo kwanyo cene manok miyi me cabun pien ngeyo ni in bene iwoto i apua. So alega ni lutino ma wun wucako wer-ni pe wubed lucac wunu. Yeah. Cac pe ber. An wa kikoma bene ineno ticca mumiyo wa tin ka ineno in itye ka lok i kom kita onongo ceng con I kare ma onongo pud watye bene watimo audio production, an bene abedo audio producer by the way ci kit ma watero kwede dano inongo ni nongo pire tek. Ingeyo ca mukene bene kit ma in ngat acel acel i behaving kwede ca mukene ditte a ki gang. Ka inen gangwu dano tye ma dano maro dano ci Kwo pe yel i kin dano, pien ni ka in inyuto mar i bot dano eni nongo pire tek tutwal. Ci gin eni pe omedo yelowa, wabedo ka kwo ki dano maber, ngat mo keken mubedo ka bino botwa i kare ca for audio production nongo kwo mayot adada. Ci cwinya yom tyen adada me rwatte kidi mapat ki gwoko nyo wer ma wan wange pire. Tye gin ango mukene mapat ma gwok in itimo ma nongo wek kinge in be kede? Ee, an abedo Megi lutino aryo, weng lutino anyira. Ya mwakana kobbe cawa eni-ni atye ki mwaka pyerdek wiye aboro. An kare ma abino ka wer i Rick's Production already onongo dong atye lamony but pi peko mo mutimme matitidi i dog tic so akeco adwogo abedo gang but most of people onongo pe gingeyo ni an Abedo anga? Yeah. But abedo lamony pa UPDF ma serving mony dong kome ca ni mwaka ne dong be ber. Yeah. Adonyo wa i 2002 wa i cawa ni pud atye ka serving mony. Atye ka serving gamente mumwa eni ni ki deyo ki mwolo. An amito waci ni ma naka ya adonyo i mony pud pe adonyo i buc. Because discipline ka itye i dog tic myero ibed ki woro kadi in bene itye tic i studio kany i cawa ni ento pe iworo jo ma bino iye ngat adwogo kany pe. I wer kombeddi eni ki tic man me mony eni ca mukene gwoko nyo ka itye on duty nongo ka gwok show tye ka mo eni nongo igwenyo kine nining pien ka kenyo nen calo tetekke tye. Ya an dog tica pe ki ayela mo keken, lutirona gingeyo maber. An cokcok eni-ni watye ka UPDF tye ka planning gine jazz band piwa ma jazz band mukene tye bombo but pe giromo kelone dong kany but jami kitye ka wilone ma bikelo jazz band kany. Lutirona from division commander ngeyo ni an tye lawer. Ee ngeyo maber adada. An ladit me dog ticca, director ma mega me music ngeyo maber ni an ngo, an lawer. Ma in case awaco ni afande atye ki show ka mo, pe kikwero, ya pe kigenga. En ki i brass band kunu, In kono itiyo ki instrument ango ni? An instrument ma atye kwede tye adek, atye simple, atye bigula, atye akuro on bene but right now on pe dong akuro because kany ao kany anongo ngat ma goyo simple pe kimiyo ira simple aye atye agoyone yeah. Pol kare luwer mukene awinyo kong giwaco kong ber ka ka iketo wii kaikai nyo gwok ke bulu manonok in migi itimo nining? Ben, in ingeya maber. Wiya po kare ma wabino ka wer i studio me mu, I don't think ka inena ki kongo i cinga. Werna me acel awero labongo kit kongo mo keken. An pe amato nongo kongo. 2009 pe amato kongo. Um, uh, ma dong awero laco ma lagii en aye pol kare ka acito i wi abam anongo lawic maka, mm, anongo lawic maka. So luwedwa bene wek ki bilo gin mo ya nong biya mo ma rwatte ki wii eh ci awe ah man biya me ingeyo style moni ma nongo anongo kongo nongo bedo wai karatana yang ki wai bedo wai karatana an dong awaci ah gini eni bene pe mit ci acako kwanyo ocako mato kongo iya bene pe atamo ni myero akwany cene me jeba ci mati daily no but ka acito ka wer anongo ni dong Myero abil wek abed active kwe i wi abam. Nino mo acel watye iye i gine Bermuda. A Pamela gini aa jal ki inong gin mo cupa acel mo. Pamela Peace. Ce inong gin mo iketo i wiye wai jal gini yela koni ko ni yeli ko. Acito awilo biya cupa acel be pi donyo. Eh amaro mogo kore dong okenyo ci dong ka adugo be ki i wi abam dong nongo dong adegi pien dong ticce dong otumo nongo dong eh ticce dong otumo. So en kit acako kede mato kongo eno. Kare ma dong acako wot i show maboco boco ma padi padi anongo ni at least me kwanyo lawic ki i wiya wek atim gin moni ma dano but actually bene ma awero laco ma lagin bene pe amato kongo bene onongo pud pe amato kongo yeah but inge ni kiwaco ni bedo i nget beer makwar wek idoko ngo wek idoko kwar but Pati dano ma ni dong mato kongo kwici kwici ni ko no nongo daily ka pe amato nongo pe aromo nino ni be pe aromo tamo ni myero akwany cene ki i jebona awil kongo. Ibilo mere me bedo i kin dano. Because aromo Ben romo lwonga ni ah Sharia ring ka ibin kong kany onyo aringo acito. Romo kelo gi acama romo kelo gi amata but cupa acel aryo but kona maximum me gik cupa aryo because ka oo adek myero angok the whole gine dyewor weng ni atye ingok and for the first time ma amako kongo anongo kitana wire kede oram so ata ni gini eni tika bulare gini eni pe bulare pien angok ngok mo maraci dok bene kitana wire kede oram aya myero abed abeda dyewor weng ci dong aweyo aa. Ci a planning aye myere kong dong amat cupa acel, amato cupa acel pi wiro wiya dok bene pi yelo dyewor. Ento teke dong okato adek oo adek bene kitana oringo kwede wa i cawa ni pud kitana ringo kwede. Ok mono in ka gwok onyo dong ibuto in ineno gwok onongo lok aloka ka man kece in nongo mere tuko dwone. Kede dong ran ya dong wire kede dong ran dong nongo aa anongo dong kwo dong tek inge kong ka imato imito nino mito iyweyo but ka kitano tye wire kidi inino nini nino pe nine so pe yot tutwal pol kare kono amato cupa aryo and kono obedo nail cupa aryo fix ya pe kato kenyo. Ya, man dong weko bene poyo wiya pien ingeyo industry ni eni ni nying luwer oballe pe dong oballe i lok me mat ki jai gwok ki ngo gini eni keken ento ca mukene bene wa i kit me miti bene ya ci man nongo ka dong ogwoko nyo pien ingeyo ca mukene bene macalo dano adana Ilweny alwenya ki gar mukene, pe tutwal imiti. Ee, ingeyo ca mukene an aloko ki dano madwong, iwinyo ca mukene kiwacci ni de kanyo cwinyi akanya ento nongo bene ineno cwinyi mito. Eyo, ci migi pol kare ilwenyo kwede nining ka ce gwok inen gine atematema mogo kama en obino i kare ma nongo gwoko nyo kongo bene tye pien ingeyo ca mukene kongo layela ba yes ci migi ni ilwenyo kwede nining? So Ben an an party fan me ka tek atyeko wer dok abedo i dye dano kenyo an pekona tye acel an kadi wa gang abuto con an pekona pe aromo bedo i kin dano rii like ni abedo wa ca aboro abongwen ka adug gang but lok me myero obedo gin ma in ngat moni itimo ngo cwinyi teri pi ni an bene atemo atema ko i koni ime ko pe ime. Pien ni me acel lamera ka ocito ka yeti, nge nongo dong lokke tye i cwinye con ma. Aya in inge lamera romo wai aa an bene kongo aye oyela oweko ayet, inge nining ni iyeta lawor? Pingo iwaco ni kongo aye oyeli? So jami weng pe kibedo ka leyone i wi ngo? I wi kongo. Ka itimo gino moni, inge tye jo mukene ma coggi gire peke onyo mongi bene pe, pe tye ka paro angec, pe tye ka paro gang, romo timo gire gin ma iye mito. Ento pe tye kongo mo ma awaci ni nyo promoter mo forcing in me buto kidi because mito promoting in. Nge kong ni ka promoter mo obicito abuto kidi because olwongi tin eni-ni ma nyuto wek dok kimiti kunu mogo inge dwe adek angwen ci ka promoter mo obuto kidi wa tung ngom oromo nyo olego nyo gine ne mule in itamo ni promoter ni dok in pud ibirwatte kwede? Pe cwari, bed pi boyfriend ni eno, just obuto mere kidi abuta otum. En kita Moscow owaci lokka kany ogaki kany pe amito winyo ne diki i kin dano. Itye winyo we. So ka ngat mo tiyo giri ki kunu wek obed secret ma mu aryo mono eno ni mu an tye jo mukene ma giwoto ka mogo like kit gum an aromo bedo ki boyfriend na kit gum but en bene ange ni ngo en bene tye kit gum. But that one no pe kibuto kedi by force but no you have itye ki boyfriend ikit gum that one bene an ka awoto wan bene aromo waco ah I have a boyfriend here aromo waco iri so jami ne ilwenyo kede alwenya but pe iwaco kong but mogo nongo dong bene kiti eno nyo mogo nongo bene dong gin in itamo ni ka acito kit gum abici timo ne nyo mogo nongo gin dong in itamo ni an gin eni dong ticca myero ka ao ka moni atim gin nyo So pe kiloko wi ngo? Wi kongo. Yeah. Now, uh, i kin wer ma dong ma naka ya icako werone, me ma dong in inongo dong iwero mudonyo i cwinyi loyo, onyo ma kadi pe odonyo i cwinyi loyo, ento ma dong imaro loyone? Wer ma amaro loyo, yeah, amaro Lakwany Lum i Wanga. Yeah. Ka iminiwa kapelane kono. Walter we in aye menga do ibed keda ya pe iweka Walter we in aye menga do ipe ilwora ya bed keda An tina no an tina no lakwany lumiwa An tina no an tina no lakwany lumiwa I pi lwora do, pi lwora ya lacona. I pi lwora do, pi lwora ya lacona. Walter we, in aye mega ya, ibed keda ya, pe iweka Walter we, in aye mega do, ibed keda ya, pe iweka Ben we, in aye mega do. Kodi weko pok wanga kwe ma dong anongo mite dok donyo i koma kato pien Walter eni dong kibedo awero ma ange in Walter moni miti woko kenyo ma kiwero ki nyini ya wer ni ange ni ka ka itye ka winyone ka ma eni en kit lakwat mo biwacci ni you have to die before you die en nen calo inguko to ma peya ito wer ni mit tutwal. Ento wer mene ma in dong inongo oywek loyo ka ce ni i kin wer ma in ibedo ka goyo-ni ma dong oywekke loyo weng? A Wer ma angeyo ni oywek loyo en obedo Laco ma Laging. Ya, meno wer ma angeyo ni oywek oweko dano mapol ongeya. Ya. Producer Sai. Aa, latin amar kikome. Aye Rick's Production, um, Ene ni family ma mega ya. Aa ingeyo wer ca laco ma laging ca ni ba aa wer eno ni kite wa tin wa diki ka pud kiketo pud nyen mono an kita pol kare awinyo kwede yomo cwinya adada ci in iwero wer mamit tutwal ma bene pud itye ka wero wer mamit tutwal ki lockdown eni ni in ibedo ka wero wer mo kece itamo ni kong bene iyweyo kong? Ya an awero, abedo ka wero wer but in ingeyo i 2016 acito abedo woko and dok adwogo bene i 2018 pe dok bene ari dok adoko bene. So pole abedo malo malo ma pe gengo ni gengo talents ma mega cito anyim ko ya awero wer ma romo aryo cawa ni acel kilwongo ni quarantine nongo awero wan tye awobi ma kilwongo ni Kamas Gislin alaf acel wawero inge an pol kare ma atimo collabo ki lutino. Pien pe omyero iilgi, pien pe dok omyero ibed. Ingeyo jo mukene gitye ki cwiny moni ma cwinye an pe amaro. Ka dong iito rwom dong io lakite moni weno kok cabit acel aryo mo i redio dong gwoko nyo kingenyi dong itamo ni dong rwomi lamal. Jo mukene ma omyero in iilgi malo-ni dong bene inenogi dong calo kokor mo ma konye dong bene pe. So Ben in ka ineno pol kare wena weny pole collabo. An ka ngat mo owacci ni atim kede collabo atimo because angeyo ni weng tye remo mamwa wan weng acholi wawero wer acel kilwongo ni wiya kena wawero wa ni Pablo yeah so wer ma awero ki ki dano dwong ma supporting dano ki dong bene me aryo peko ma wan dong onongo en ni collabo eno ibiwer gire ngat mo ibino ibino wawer Amyero ikonya wa wer but imako iwero like an icawa ni atye ki studio ibino aye ni wa wer pingo pe ki itam bene ni an studio mono ma awero ni studio pa nga wa wero but video ka dong awer ah pien nongo aneno condition ma megi wek wa pok dye video apoka wa maki kumbuka ni ki wero wer i studio ma mega Then awaco bene dong awaco wayubbe wek wamak wer-ni, wer-ni tye maber. Ok, studio ni kilwongo ni ngo? Pien man pire tek dano. Yeah, VV Record. I cawa-ni watye independent kany, i yo ma dok gang lead road gini, kato te cwar matitidi. Eh, i cawa-ni watye kenyo. So, jamine bene pe yot ba. En kit ocoro wac gin ojone. Kiminiwu cupuria, kiminiwu cam, dok kiminiwu wa cupuria me tedo. Ah, Ben. Angeyo mere gire namba cim tye, angeyo ni koni nongo i Facebook page bene gwoko nyo tye, koni gwoko nyo iwinyo atye ki YouTube channel bene, iwinyo gwok koni ngo gini eni ni dong man ka gibinongo in ni kinongi nining? An we, an dong ape tek, atye ki YouTube channel, ka imara bene iromo subscribing. An nen calo a subscribing o dong ba? Um, YouTube channel ma mega Sharia Music UG. Then ka icito i gine nyinga Tiffany. An nying an ni gin Tiffany me me eh, Facebook. Me Facebook. Pien ange pol dan kare ca giyenya. An ka icito i gine i Facebook ni uh, Sharia pe ibinonga. Ka icoyo ni ajok Sharia Oveni ibinonga. Pien me acel amaro nying pena. Yeah. Amaro nying pena. I cokcokke abedo ka lok ki ladit mo ma tye ki ngec i lok me tekwaro ci owacci ni lakodi lok ni dano dong tye ka waco jok obedo gin marac eno ni jok kikome ka en aye giwaco jokke jok nying Rubanga ki i leb Acholi yes ci dano myero guwek tic kwede marac ci ma nyuto nongo in bene nyingi ajok-ki nongo in Ajok pa Lubanga. Ya, ya, en i kom lok. Pien kiwacci jok jokka malo. Pien ni, ka ineno momot ben, jok pe tere ni in latyet, dok jok pe tere ni in i dano marac. Ngat ma tingi icito i ajwaka ka tyeto lawote me nekone, en ni ngat marac. Pien tye ca mukene bene iwinyo ka icito i ot yat iwaco ni aa in two ni kong dong icitim yat acoli cimat yat acoli wan dong pe watwero iti nene so jok angeyo pol kare moro kodi pol kare pe gimito kodi nying ego ni wingi weng jami eni jami pa jok but an aloko kor jok dok nyinga dok ocito ci obedo ajok ma nyutti ni te tekwaro moni ni actually tekwaro En aye jami kit eni kati ki iye. Pe tere ni ngat mo lajok nyo kakawu lajok lujok-ku. An aluko kor ojok onongo myero abed akelo. Um, kare ma kicako ni akelo, kora kany okwot, ka moni kany okwot ci okwot oko madit ma dong myero kibiye abiya, myero kikak akaka, actually be kikako. Ci ladit me dog gangwa mo owaco ni, ah, latin eni Wulok nia kwany akelo nio wek obed ajok. But kare ma ajoining mony doki, eh, na mito co nying babana okelo. But ki i nominal roll dok gini dok cet ci lokke obeko na ni ajok akelo Sarah. Iti nene? Ma nyuto ni nying aryo ni weng atye timo ngo? Atye tic kwede. Pingo? Pien i nominal roll ka wa aloko, myero a missing salary now. Iti nene? Mano dong pe lyel-li. Mano dong pe lyel. Myero dong ati kwede weng. Ento tic ma atye tic kwede-ni bene pe tye timo gin mo marac. Atye bedo gire aketa ata en nying aryo-ni weng tye. Mano ange bene dong en nying ma tye wa i national ID bene dong en ene. En atye tic kwede national ID na weng tye kite enoni. Yeah. Ber tutwal. Man wawinyo madwong ki bot Lady Sharia man lawer ma obedo ka wer pi kare malac dong nicakke ka iwinyo kit ocako kwede ocako bene ki yung icing an bene doki ka dong ocito dok ci medde dok odoko bene lamal bene tin dok bene pud watye ka rwatte warii mwaka cok Pungwen ma pe wanen pud dok wanen tin. Ci atamo ni pire tek ka apenye kit awotte tye ka wot kwede pien ingeyo ca mukene bedo lung lung cero acera ci openyo lapeny madwong kit ma bedo anene. In ma iwinyo channel ma en owaco cit icit i Sharia Music UG yes cit i following i subscribing channel ma mege ket bene Lok mogo matino tino bedo acwako kor wer ma mege kacel ki jami ma en tye ka timone. An apwoyo gogani bene amaro ma angeyo ni cokcok-ki mogo ka pe gin mo wabicako neno goga pa Sharia i i Lakwed TV. Kombeddi eni-ni ma lukke ki music ma megi in itye ka neno ngo? Kome cani gin ma pire tek ni gin ma atye ka neno ne agwoko dog ticca pien dog ticca ka pe agwoko maber cene me mako vidio bene bedo pe cene me recording wer kadi ka bed atye ki studio myero a supporting myself myero ayeny cene me studio bene myero ayeny cene me yubo koma myero aloki maber ka atye ka cito ka performing ka mo nyo lutino kwan nyo lutino Gucimo maber. Okay. So, uh, itye neno ni gwoko nyo ka i lok me music ma megi kono no omyero iket kong dong pien gubu kobedi no omyero kong kite no dano dong obedo i lockdown ni angeyo ni dano pe obedo ka timo concert obedo peke dano pe obedo ka cito i show uh, kombeddi eni neno ni gwok tye ni iromo Medo kor biacara ma in itye kwede calo studio ni wek olo bene ibed ka cito gwoko show shows kenyo. Ibibedo ka yubo shows kenyo. Ah, yubo show pa Bulaya ka an kikoma, but ka ngat olwonga acito. Okay. Yeah. Okay. Okay. Lokki me agikki? Ah, lokka me agikki tye ni an apwoyo kakana weng, apwoyo kumalo lung dok amaro kit ma amaro kwede ni. Ki dong bene me aryo ingeyo pol kare dano obene dong peke obene oto Ah! Eh ya. Lok ene dok awinyo ko. Eh in dong imiyo do. So pol kare pwore gin ma pe ngecce iye. Wun jo mubedo aloko lok en atimo kica i cwinya. Pol kare kiwaco ni tim kica ki ngat ma nongo otimo marac. But lok ma kite enoni twero bedo ber ki boti ento ki bot Lubanga pe ber. So an atye. Ya, an apwoyo matek in ma inenowa nicako i acakki o kwede wa i agikki. Producer ma megwa ma tye i studio kany, ladit Andrew, kombeddi en aye obedo ka rolling wan nicako i acakki. En aye ma miyo botwa communication, otim ka man, odwok ka man, otim nining ka ma eni-ni. Man en aye ka meno. Apwoyo matek Andrew, wa o i agikki dong.